الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا ليث عن سعيد هو المقبري عن شريك بن عبد الله بن أبي نمر أنه سمع أنس بن مالك يقول: بينما نحن جلوس مع النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد، دخل رجل على جمل فأناخه في المسجد ثم أكله، ثم قال: أيكم محمد؟ ورسول الله صلى الله عليه وسلم متكئ بين ظهرانيه. قلنا: هذا الرجل الأبيض المتكئ. فقال الرجل: ابن عبد المطلب. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: قد أجبتك. فقال الرجل للنبي صلى الله عليه وسلم: إني سائلك فمشدد عليك في المسألة، فلا تجد علي في نفسك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: سل عما بدا لك. قال: أسألك بربك ورب من قبلك، ألله أرسلك إلى الناس كلهم؟ قال: اللهم نعم. قال: أنشدك بالله، ألله أمرك أن تصلي الصلوات الخمس في اليوم والليلة؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم نعم. قال: أنشدك بالله، ألله أمرك أن تصوم هذا الشهر من السنة؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم نعم. قال: أنشدك بالله، ألله أمرك أن تأخذ هذه الصدقة من أغنيائنا فتقسمها على فقرائنا؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم نعم. قال الرجل: آمنت بما جئت به، وأنا رسول من ورائي من قومي، وأنا ضمام بن ثعلبة أخو بني سعد بن بكر. رواه البخاري. Imam Bukhari, باب الجمع بين الصلاتين بعرفة. Baabol ɗo, ngol ɗo janngina hawtuki juulɗe ɗiɗi haa Arfa, zuura be asira, waato haa Arfa. وكان ابن عمر رضي الله عنهما، Allah yerdo mo be baaba maako fuu. Abdullahi ibn Umar laatake إذا فاتته الصلاة مع الإمام, to o heɓay jam'u hawtaade imam haa Arfa, جمع بينهما. Na ay sey to kutbita on, nden jam'a. To amma jotta nde a yi sey to a yi Masjidu Namira. Amma ɓurna haa ɓe darnata yimɓe jotta ɗo pat, yimɓe juulan tan jam'a zuura be asira man, sey dogga dow do'aaje. Amma liman arta khutba, khutba ka Annabi ɗo khutbi haa Arfa man, nden ɓe jam'a man. To Abdullahi ibn Umar heɓay jam'u, o juulan feere maako, to ko feere maako to o waɗi sey to o hawti zuura be asira man. وقال الليث بن سعد، وقال الليث، Laysu wi: حدثني عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني، Ibnu Shihab wi, سالم أخبرني, yecci yam. Salim wi أن الحجاج بن يوسف الثقفي, waato Zahabiyu Shamsuddini. Zahabiyu to ƴoni innde Hajjaju sey o wi'a قبحه الله. Allah hallin mo. O wi'a: نحن نسبه ولا نحبه. O wi ɓe accataa hulugo Hajjaj. Ɓe haa abada bo ɓe yiɗataa Hajjaj. Ɓe accataa huluki mo, ɓe accataa hallingo mo, haa abada bo ɓe yiɗataa mo. Kala nde a waddi innde Hajjaj fuu, sey to o wi قبحه الله، نحن نسبه ولا نحبه. Halli. O wi عام نزل بابن الزبير. Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi ɗo, Sa'ala, o ƴami Abdallah ibn Umar. Wakkati nde o ƴami mo, ama nazala bibni Zubairi. Hitaande o jippino, o haɓan be Abdullah ibn Zubairi. Dab hijju ɓadi, ɓe waɗi konu man. Kanjum waɗi Abdullah ibn Zubairi be yimɓe muuɗum ka fuu heɓaay hijjugo. Ɓe ndaraay Arfa. Hajjaj may laati amirul hajji, o laati bo o ngomna, kanko on waali alal jeyshi bo. Amma mo o ƴamata haala diina ka Abdullah ibn Umar. Nder lebbi hurma dunkeeji ɗo. Yowwa, nder lebbi ma. Kayfa tasna'u fil mawqifi, kanjum o ƴami man. Hajjaj ƴami Abdullahi, o wi: "Kayfa tasna'u fil mawqifi?" To a dari Arfa kam, haa darorde nyande Arfa ɗo, no goɗɗo watta? O wi no Abdullahi man watta. Fa qala Salimun, sey Salim wi: "In kunta turidu sunnata, no a watta haa ton to ni sunna a yiɗi kam, fa hajjir bis salati." A yawɗina nder wakkati nyalitore ɗo, a yawɗina juulde kam, a juula nde nder wakkati. Hajjaj bo sabbitino wakkati. Wakkati naange ɗo nyaaɗi man ɗo, wakkati man on a juulata wakkati zuura man. Yawma Arfata. Fa qala Abdullah ibn Umar, Hajjaj sey waɗi ka lepputugo wato Abdullah ibn Umar man. An mi ƴami ɓinngel ma jaaba? Sey Abdullah ibn Umar wi sadaqa, o gomɗi ay ko o wi man, non non woni. Wato daga kanko, ɓiyiiko, taaniiko, kamɓe ka saare pat, haa jaaniraaɓe pat, mo moodiɓɓe tan. O ƴami baaba, ɓinngel jaabi. Jawabu baaba. O anndi bo non non baaba man jaabata. Nde o leppiti Abdullahi, o leppiti Abdullahi, sey Abdullahi wi sadaqa ibni. O wiyata ibni ko, o wi sadaqa gomɗi, amma sadaqa ibni, ɓinngel am gomɗi. A yi'i al'aada baaba kam manata ɓinngel. Kanjum waɗi Seydina Umar ɗo wi nde o wari eggutugo, ko nde Abdullahi ɗo, o wi Abdullahi maako ɗo walaa anndal. O hibrul umma, moodibbo ummaatoore fa. Amma to Seydina Umar wari wolwan haala maako, kay ya wurti haala o jaahiliijo, walaa ko anndi. Ko debbo maako waawataa seerugo. O seeri debbo ɗo waɗa al'aada, ɗo annduɗo huuwan kuugal o na. Debbo ka sey to seeri ɓe seera ɗum. Kanko bo o wari o seeri debbo maako ɗo waɗa al'aada. To al'aada baaba be ɓinngel nde Seydina Umar nawna. Jotta kam, o waɗan wasiya, o ɗo wolwa haala ɓe tammi jaɓugo khilaafa ɓaawo maako. O wi to Abdullahi maako ɗo kam, handay be ardungal. Amma kala mo ardi fu huuda be maako ngam o moodibbo. To mi dingi wiigo on walaa ko o anndi, walaa ko o anndi ɗo, ɗo kadi hakkunde baaba be ɓinngel on, o joomu anndata. To Salim nde, wato Hajjaj ƴami Abdullahi ibn Umar, Salim sey jaabi. Abdullahi ibn Umar wi o gomɗi bo, o wi ɗo nonnon man, sey a juuli lawa on wakkati naange wulata man. Innahum, kamɓe, kanu, ɓe laatake, yajma'una, ɓe ɗon jam'a, bayna zuhri wal asri fi sunnati. Kanjum woni sunna. Fa qultu li Salimin, Zuhriyu wi, fa qultu, mi wi li Salimin, a fa'ala dhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama? Jotta ko on wi ɗo banni annabiijo fu huuwi? Yeli ka annabiijo waɗi banni man ɗo? Fa qala Salimun, Salim wi, wa hal yattabi'una fi dhalika illa sunnatahu? Wa hal illa tattabi'una fi dhalika, woodi ko on tokkata haa bolwanɗo illa sunnatahu, ko illa sunna maako? A ƴama annabiijo waɗi ɗo, woodi ko tokkete na sey sunna maako na? Sunna annabiijo man tan tokkete. Maana walaa ko tokkete ni sey sunna maako. Bukhari wi babu qasril khutbati bi Arfata. Ko Abdullahi, wato ko Salim wi no Hajjaji o. O ramminina khutba ko. O juuli lawa. Bukhari walli en ɗum baabuwol. Baabuwol ɗo ngol ɗo janngina haala famɗingo khutba nyande Arfa. O wi haddathana Abdullah ibn Maslama ibn Qanab. Abdullah ibn Maslama ibn Qanab haddathana, yewti amin. Abdullah wi akhbarana Malikun. Malikun al-imamu faqihul fuqaha'i. Akhbarana, yecci amin. O jaɓi hadisu daga Ibnu Shihabin, moodibbo maako. O wi to naa ngam Ibnu Shihabin, da hadise ka majji ma Madina. Ibnu Shihabin jaɓi hadisu daga Salim ibn Abdillahi. Salim wi anna Abdal Malik ibn Marwana, Kataba, winndi, ilal Hajjaj, faago Hajjaj ibn Yusuf. An yahtamma bi Abdillahi ibn Umar fil hajji. Waato o tokka Abdullahi ibn Umar haa hijju. Deydey konuuji man no waɗi ɗo hakkunde Hajjaj be Abdullahi ibn Zubair man ɗo, daga konu man fuɗɗi haa timmi, Abdullahi ibn Umar ɗon nder konu man fa. Amma o waɗi cewo. Jotta kadi ay ɗum laamuuji on haɓdata. Abdullahi ibn Zubair, o sappanaama ɓaawo Yazid ibn Muawiya. Nden duniyaaru man pat ɗowtani mo fa. Tunda Yazidu wangini ko diina jaɓataako. Kala geddal pat o waɗan. Madina sey ta'i. Makka ta'i. To amma ɓe fuu ɓe sappani Abdullahi ibn Zubairi ɗo, daga Hijaz sappani mo, Yaman sappani mo, Khurasan sappani mo, Sham sappani mo, sey Dimashqa tan. Ɓe fuu, ngam o ɗon nder, waato kanko ɗo, o ɗon nder sahaabo'en mawɓe. Kay Abdullahi ibn Zubairi man kanko on awwalu mauludin wulida lil muhajirina ba'da al-hijra. Kanko on, ɓaawo Annabiijo eggi, hooti Madina be sahaabo'en muuɗum. Abdullahi may kanko on arti danyeego haa nder muhajirinko'en ɓaawo Annabiijo feri. Ɓinngel ngel ɓe arti heɓugo ni ɗum Abdullahi man. Nden haa Quba ɗo bo o danya. Wakkati Annabiijo yotti Quba, o waɗi nyalɗe 14 haa Quba. Asma'u bo yaadino, feridino be reedu. Yotti Quba, sey o danyi Abdullahi. Annabiijo wi'i innde maagel Abdullahi, ɓe yecci Annabiijo. Waato Asma'u danyi ɓinngel gorel. O wi'i to a innde maagel Abdullahi nden kam. Awwalu mauludin wulida lil muhajirina ba'da al-hijrati, Abdullahi ibn Zubair. Wakkati o danya man ɗo, sahaabo'en wonɓe ton ɗo, ɓe fuu ɓe habbiri. Sey nde Madina nooti be habbiraango man. Na kanko kabbirooje man ɗiɗi, wakkati o danya, sahaabo'en ɗo wonɓe ton ɓe pat walaa mo habbiraay. Wakkati o mbara bo, konne'en maako wonɓe Sham, himɓe Sham bo ɓe pat ɓe habbiri haa Sham nooti be kabbirooje. Jotta ka ɓe ɗon laara bana ɓe siwti. To ɗon Abdullahi ibn Umar wi'i, wallahi, wallahi, ɓe habbiri wakkati o danya ɗo. Wallahi, ɓe ɓuri ɓe habbiri wakkati o maayi man ɗo daraja. Wakkati o danya ɗo, walaa sahaaboojo kalaldi lattiindi waane mo habbiraay. Wakkati o maayi bo, sahaaboojo habbiri. Wakkati sey tabi'u tan. To wallahi ɓe habbiri wakkati o danya ɗo, ɓe ɓuri ɓe habbiri wakkati o mbara ɗo daraja. Ngam ɓe ɗo ɓe fuu ɓe habbiri dow seyo. Ɓinngel danyanaama muhajirinko'en, ɓaawo ɓe hooti Madina. Ɓe rondi Abdullahi, ɓe yaarani Annabiijo, efti mo, jo'ini mo haa dow dawɗe fa. Ƴakki dibinooje, hoo'i tuuɗe, wujani mo haa hunduko, waɗani mo tahniku. Ko arti nastugo nder ƴi'am Abdullahi ibn Zubairin ɓaawo o danyani tuuɗe Annabiijo. Seydina Abubakar efti mo, waɗi ka wancudugo be maako, taardi be maako Madina, heɓa o lulla. O heɓi taaniraawo ɓaawo o hooti Madina. Nde o taarni mo Madina, o wartiri mo, Seydina Abubakar man on seetini haa nofuru maako nyamru. Khutba. Annabiijo waɗani mo tahniku, tuuɗe Annabiijo on arti nastugo nder ƴi'am maako. Nden habbiraango Seydina Abubakar bo nani haa noppi maako. Ngam man a yi ko waɗango ɓinngel khutba man ɗo, sey a laara jeyaaɗo Allah kam, jottiiɗo haaje. Tahniku kam a wi sey a heɓa moodibbojo dottiiɗo. Ta a laara irin fukaraaɓe ɗuuɗa haala en ɗo. A ronda ɓinngel ma, a wi'a waɗan ngel tahniku, o ƴakka dibinooje, o hoo'a tuuɗe maako, o wujana ɓinngel ma. Inchallah bo kuugal on. Sey a tawa heedi bindiga ngel walaa ton, sey ɗuuɗugo haala tan. A laara jeyaaɗo Allah gurtiiɗo, o ƴakka dibinooje, o hoo'a tuuɗe maako, o wujana ngel. Nden a lora a laara fahin kalaldi ma pindiri, a ronda ɓinngel bo a yaarana mo. Useni seetinanan le haa nofuru ɓinngel am ɗo, na yamɗu ɗo. Darnanam le haa nofuru maagel naɗu ɗo. seetina haa nofuru nyaamru, o darna haa nano. Shikenan, daga jotta a waɗani ɓinngel ma kam alaama, nda innde wonde, nda jottiiɗo haaje waɗani ngel taaniiko, o hoytude maako o wutani ngel, nda jottiiɗo haaje bo seetini haa nofuru maagel, darni haa nofuru maagel. To ko a tammata ɓinngel to ngel mawni, ko a tammata ngel laatata, ngel laatata ngel ma ngel jeyangel Allah ma ɗon. Deydey ko haani ko shari'a wi'i ka pat a waɗi a timmini. A alfanu timmini. Amma a ummano non, walaa taaniiko man feere ma waɗata. To waɗan man ma ya laara goɗɗo feere mo yottay haaje, o wara o waɗa. Mo yottay haaje wara seetina nofuru. Mo yottay haaje wara darna. Nden a wi'ata ngel sadora ma. To ka sey tonge kadi. Nden bo fahin yo a wara innana ngel nder juulurde ɗo. Haa Allah wi'ata ko moye innde mum tan o yiɗi inne haa ton. Sey a hoyi ɓinngel ma a wi'an ka ko Allah wi'i. Wa annal masajida lillahi, juulurde ka pat Allah tan ɗe woodani. Ta ƴoone innde ko moye sey innde Allah ɗo. A wi'i haa nder juulurde haa Allah haɗi innde ko moye ƴoone haa ton, ɓinngel ma ma ƴoone ton. To innde maagel ma ƴoone ton. Nden a wi'ata ngel salora ma. Doole ngel salora. Yaru ɗo, innahu kana tawwaban, inna anzalnahu. Huunde man ngel heɓay foundation daga aran. Daga ngel ɗon pamarel ngel salorata. Salorgo ɗo bo na haa jangirde fa. Warta daga ngel ɓinngel, baaba hulan ngel, daada hulan. Goɗɗo wi'a to Allah, ɓinngel ɗo haa Lagos mi danyi ngel, ko mi goɗɗo feere ɓe hoyi ɓe hokki yam, ɓe hoyi anda. Min bo haa America min mi danyi ɓinngel ɗo, mo anndi ma haa canjinira ɓikkon ɗo, ko ɗi goɗɗo ɓe hokki yam. Ngel ɗo kam, to hakkile na min danyi, an danyi ngel. Ko haani waɗe, waɗe, pat a waɗay on. Abdullahi ɗo ɓaawo o mawni o ɗo haa Quba man ɗo, nde ɓe hoyi ɓikkon, woodi ɓikkon danyaakon zamanu annabiijo. Ɓe hoyi pamaron keccon keccon ɗo pat ɓe yaarani annabiijo man. Efta kon, to efti ngel ɗo, waɗana ngel barka. To keccon jaaraakon haa zamanu annabiijo man ɗo, Abdullahi bin Zubair man ɗo nder, ayi kam kama o waɗi be annabiijo duuɓi 10, inde annabiijo eggita. To kala keccel fu ɓe yaarana mo, o efta ngel, o waɗana ngel barka, o do'ana ngel, o efta ngel, o efta ngel. To haa ɓikkon kon ɓe yaarani annabiijo daga Abdullahi bin Zubair, Amru en ɗo, be Abdullahi ibn Jafar ibn Abi Talib en ɗo. To Abdullahi nde ɓe yaari mo annabiijo, nde ɓikkon kon ɓe hawti ɓe yaari annabiijo man ɗo, nde kon yi'i annabiijo sey kon dusi. Kon haɓan lorgo ɓaawo. Amma Abdullahi ibn Zubair nde ɓe yaari mo annabiijo, yi'i annabiijo sey o ɓeddi yaarugo. Annabiijo sey moosi. O wi ibnu abihi, lalle ngel ɗo ɗum ɓii Zubairu. Cuusal. Daga wakkati ngel man fa, walaa ko Abdullahi ɗo hulata. O efti ngel, o do'ani ngel barka. Abdullahi mawni. Annabiijo sey ƴowni. Wato hombitoowo wara hombita mo. Nde annabiijo hombita ƴiiƴam kombitaaɗam man ɗo, sey annabiijo hokki Zubairu bo wi ɓinngel, yahu a wukkina ƴiiƴam ɗo haa dabbaaji yi'ata ɗam, colli yi'ata ɗam, ko ɗume yi'ata ɗam. O ɓinngel fa, nde o hoo'i ƴiiƴam annabiijo ɗo, o wirni seɗɗa. O laari ni, o laari ni, walaa mo yi'i. Sey o yerɓi ɗam tan. Noy? To a rufi ɗam, o wi na wi mi yaha mi rufa ɗam haa ko ɗume, colli be dabbaaji fu yi'ata ɗam ko, to haa ton mi rufi ɗam. Annabiijo wi to lallay fakat ƴiiƴam ɗo a yari ɗam on, o wi ee. Haa to ɗon tan mi yi walaa ko dabbaaji yi'ata ɗam, colli yi'ata ɗam haa reedu am. Annabiijo wi mo to la tamassuka nnar. Ɗon annabiijo acci wi'go mo ma. Man khalata dami damahu, la tamassuhu nnaru, hiite meemataa mo. Annabiijo wi an ɗo kam hiite meemataa ma. Walaa no watta a yi'a hiite, sey dartinki hunayeere, nden goɗɗo nasta aljanna sey to o tokkiri haa hiite. Nden waylun linnasi, bone woodani yimɓe. Waylun laka minan nasi, wa waylun linnasi minka. Na yi kanjum waɗi annabiijo arti wi bone woodani yimɓe iggo e maako. To Abdullahi wurti wi haɓan be goɗɗo, wane maako. Wane o haɓda be Abdullahi. Bone woodani yimɓe iggoy maaɗa, bone woodani ma iggoy yimɓe. Ngam ɓurna yimɓe pat tammi ko annabiijo tindini ko fe'i jotta man ɗo, kanjum on annabiijo tindini. Yimɓe maako pat tammi eggugo acca mo. Kanjum waɗi ɓe wi'i sembuɗugo sembe Abdullahi marko. Haala ƴiiƴam annabiijo nasti ɓandu maako ɗo. Kanjum on kala sahaabo'en ɗo be taabi'inko'en pat dow maajum on ɓe woni. Ngam Umar ibn Abdul Aziz ƴami Ibnu Abi Mulaika. Useni Ibnu Abi Mulaika, a waɗi zamanu be Abdullahi ibn Zubair, tindinan no o wa'i le. Ibnu Abi Mulaika wi, wallahi min kam, huunde on marnde laral. Laral bo gongal dow ɗaɗi be kusel. Kusel bo gongel dow i'e. Bana Abdullahi kam meeɗay yi'ugo. Bana Abdullahi ibn Zubairi, o wi o meeɗay o yi'a non sam. Jotta Abdurrazzaqi As-San'ani ɗo, o wi o jangi juulde haa Abdul Malik ibn Jurayji. O jangi no o juulirta haa Abdul Malik ibn Jurayji. Abdul Malik ibn Jurayji bo, o jangi no o juulirta haa Ada'u ibn Yasari. Ada'u bo jangi no o juulirta haa Abdullahi ibn Zubairi. Abdullahi ibn Zubairi bo o jangi juulde haa Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar bo jangi nde haa Annabi. Juulde Abdullahi ibn Zubairi ɗo, moodiɓɓe wi kuuje tati kam, ɓe accani ɗe Abdullahi ibn Zubairi. Haala dewal, be cuusal, be fasaha. A wara a ɓura Abdullahi ibn Zubairi na kuuje ɗo tati fu. Ɗo kam ɓe pat tati ɗo kam pat ɓe sallimani. To o dari banni o wi o juulan fa, o ɗo dari, o ɗo janga. O nangata kompito jemma sey to weeti. O ɗo dari. Sey to weeti o roka. To o nangi koppi, o ɓamtataako to jemma sey to weeti. To o sujidi, o ɓamtataako sey to weeti. To goɗɗo heɓata sembe dewal ɗo, to non o yari ƴiiƴam annabiijo ba. Kanjum sahaaba be taabi'in fuulirta mo. O ruqi goɗɗo wari hoo'i Qur'aana ɗo janga. O ɗo nangi koppi. O ɗo janga, o fuɗɗi Baqara haa o timmini, Abdullahi ibn Zubairi ɓamtay. O nangi Ali Imrana, o timmini, Abdullahi ibn Zubairi ɗo turi ɓamtay. O nangi Nisa, o timmini, Nisa o timmini, Abdullahi ibn Zubairi ɓamtay. O nangi Ma'ida, o timmini, Abdullahi ibn Zubairi ɗo turi ɓamtay. Jangirde maɓɓe fa na irin jangirde men. Ɗo kam pat o ɗo nangi koppi. A andi sendiri ɓernde meɗen jotta. A tawa goɗɗo ɗo, o turi on ma, ba o ɗo ƴukkini na, ba o ɗo noyna. Ba to a andi kusa ɗo rongin non non tan. Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu liman, Allahu akbar, Allahu akbar. Wato sey a wi'a ba wo kulli ko labbo on woni haa reedu maako ɗo, o waɗi ni o ɓamti tan. O ɗo bo to nangi koppi sey to weeti fa. Non non suumay bo. Ɓe wi to o wurti Madina, o ɗo suumi, o sundataako sey to o nasti Makka. To o ummi Makka, o ɗo warta Madina, o suuma, o sundataako sey to o nasti Madina. O suuman nyalɗe jeeɗiɗi tokkotirɗe. Nyalɗe jeeɗiɗi fa, jemma be naange o ɗo suumi. Sey jemma jumɓaare o sumtata. A jotta irin Abdullahi ibn Amr ibn al-As ɗo kam, na yi o saali ɓe jotta kam. Alam ukhbar annaka tasumu nahara wa taqumu layla? Qultu bala. Qala fala taf'al. Sum wa aftir wa qum wa nam. Fa inna li jasadika alayka haqqan, wa inna li aynika alayka haqqan, wa inna li zawjika alayka haqqan, wa inna li zawrika alayka haqqan, wa inna laka an tasuma kulla shahrin thalathata ayyamin, fa inna bihasbika an tasuma kulla shahrin thalathata ayyamin. To haa ragare hadisol man. Fa inna laka bi kulli hasanatin ashra amthaliha, fa inna dhalika siyamu dahri kulli. Qala fashaddadtu fashuddida alayya. O ɗo kam na yi Annabiijo o suumay dahru kanko ma, amma suuma nyalɗe jeeɗiɗi, jemma be naange. Sey jemma jeeɗiɗaɓre man sumta. Ɗo kam na sey mo Abdullahi ibn Zubair ne ma. Woodi mo wi o meeɗi suumugo Ramadana ma nde ɗiɗi o sumti Ramadana. Lewru nyalɗe 30 fa nde ɗiɗi. Jemma be naange fu o sumtay. O jemma be naange o ɗo suumi. Nde o yahi 15 maaro o sumti jemma. O meetaay o sumti bo sey nyande juulde. Na ɓe ƴami mo ko o nyaamata kanko ɗo. O wi kosam be nyebbam na'i. O tindini ɓe, ɓe wi kay ɗo kam na ɓii Aadama kam. Ɗo kam ƴiiƴam annabiijo bo tan. Kanjum hokki mo sembe man. A yi Seydina Ali yari ndiyam ɗam. Ndaa ko Seydina Ali waɗi. Barakatu, wato Salma, imra'atu Abi Rafi, kanka ndiyam ɗam annabiijo yiiwi o yari na ƴiiƴam. Abdullahi ibn Zubair yari, Malik ibn Sinan, laar no sembiɗi, kanko ma o yari ɗam. Seydina Ali, kanjum ma yari. Khirash ibn Umayya, mo hombiti mo haa Hudaybiya go, kanjum ma heɓi ɗam yari. Barakatu kam a yi kanko soofi annabiijo yari. Annabiijo jali haa nyi'e mum wangi. Soofe man o hoyni fajira, annabiijo wi, haa toy ko wonno haa nder payangel laaɗo ni ɗo? Barakatu wi, ay mi jemma mi nani ɗon kam mi hoyni ɗum mi yari. Annabiijo jali haa nyi'e mum wangi, a yari? O wi mi yari. Annabi tan nanugo weelo kam. Laaru sembe dewal. Nden nonnon cuusal, en janngino keenya haa deydey ɗo yehi o tawi daada maako Asma'u. O wi useni o tori do'a daada maako do'ana mo qablu wa ba'du, ta acca torango mo Allah. Nden daada go sey wi, "Allahumma irham tula dhalikal qiyami fil layli wan nahari." Kanjum daada may fuɗɗiri haa do'a. A yi suumayje maako bo. Allah am, Abdullahi ɗo o nani, o dari, o torata sey to weeti. Juutugo darnde maako haa jemma, be juutuki rukkuki maako haa jemma, be juutuki sujuduki maako haa jemma. Allah am hinnu ɗum. Ta Allah, ta waɗu ɗo kuugal meere o huwi warjor mo dow maajum. Nden o ɗon o wi wa zama'i fi hawajiril madinati wa Makkata. Allah anndi nde noy o ɗon suumi nyalɗe tokkotirɗe haa jeeɗiɗi haa Madina. Allah anndi nyalɗe noy o suumi tokkotirɗe haa Makka. Allah am, naange wonge haa Madina be naange wonge haa Makka, Abdullahi ɗon suumi. Allah am, hinnu suumayjo maako, ta o kuugal meere. Nden wa barran bi abihi wa bi, Allah am, miɗo seedi bo o ɗowtani baaba maako, o ɗowtani yam min. E daada wi, "Allahumma inni qad sallamtuhu li amrika fika wa raditu bima qadayta, faqabilni fi Abdillahi sawaba sabirina wa shakirina." O wi, "Allah am, fi Abdullahi am ɗo, mi Allah, mi woyi, mi hokkiti ma, mi yerdi mo kala ko a hiiti pat mi yerdi." Kala ko o wi Allah hiiti pat o yerdi. To ton o wi Abdullahi go, "Udnu minni, Abdullahi ɓadito le mi jaɓɓita ma." Abdullahi ɓaditi, a yi en wi o waɗno duuɓi 100, gite Asma'u kay gite maako teetori ko yiyata. O wi Abdullahi ɓadita, Abdullahi ɓaditi, o hebbi ɗum. Nde o hebbi, o lori o fooɗi Abdullahi go, o ɓaditi, o hubbi Abdullahi. So o nani Abdullahi ɗo ɓorni sukkeere njamndi. O meemi, o meemi. O nani ɗum njamndi. O wi ɗume ɗo bo? Abdullahi wi njamndi on mi ɓorni, sukkeere. Sey Asma'u wi mo, "Ma hadha libasu man yuridu ma turidu min ash-shahada." Na irin limse ɗo haani a ɓorna. Kala mo ɗaɓɓitta shahada ko pat, na irin limse ɗo haani ɓorna. Inzi'hu, ɓortu ɗum a sakkita. Fa naza'ahu, Abdullahi itti sukkeere go sakkini. O wi, "Daada, ko waɗi mi ɓorni ɗo, ngam heɓa ɓernde ma de'ita, mi seyna ma ɓernde ma de'ita, a annda min ɗo taski, kanjum waɗi mi ɓorni." O itti sukkeere go o sakkini. O wurti haa daada maako go o dilli. A yi yimɓe kam pat waɗi 10,000 eggi hooti Hajjaj. Hajjaj ibn Yusuf. Hatta ɓiyiiko Hamza be Kubaybu pat acci mo hooti Hajjaj. Lutti irin Abdullahi ibn Umar en go be sahaabo'en seɗɗa ɓe wondi. Nde o wurti sey o nyori limse ɗe o ɓorni man ma o nyori ɗe. O wi nyorugo o nyori ɗe ɗo, deydey to o mbaraama al'awra maako wangataako. Itti njamndi o sakkini, o nyori limse go ɓanndu maako pat haa yaasi, o ɗo jogi kaafahi, cuusal go. Hajjaj waddi sooje'en maako, o taarni Madina, o waddi minjaniga piwla, ɓe fiɗirta be leɗɗe ɗo, o waddi o jo'ini. Abdullahi ibn Zubair wari, haa o tawi yimɓe mofti yimɓe maako, o sankita ɓe. Feere maako o dari, o aatana suudu Kaaba. A yi baaba Bani Shayba annabiijo nastiri. Wato annabi Ibrahima to ton nastiri. Nden annabiijo wari nastiri ton. To ton Hajjaji may waddi sooja'en maako, to ton o wi ɓe nastira, ɓe yaha ɓe tawa Abdullahi ibn Zubairu. Kala nde ɓe wari ton, ɗuuɗugo maɓɓe no mbaɗa Abdullahi sey to lorni ɓe. Feere maako e ujuneeje o. Ɓe wi nyande ma o ɗo haɓa ka anno birga mum, sey a tama ɗum rawaandu. Sunkeeri walaa, ndaa ɓe ɗo fiɗa piwla maɓɓe ngal leɗɗe ɗo, ndaa labbe ɓe ɗo fiɗa, ndaa kuri, ndaa kaafaaje maɓɓe. Amma nde ɓe dirti fuu to o tuuti, sey to o lorni ɓe haa ɓe wurtiri. Nden be non fuu to jemma waɗi nder konu man ɗo fa, o walaa naafugo ka haa weeta. Nyande Salaasa ɓe wi, Abdullahi o naafi rak'atul fajiri. Nde o silmini rak'atul fajiri, o wari o ardi sahaabo'en ɗo wonni mo haa suudu Kaaba. Ɓe juuli subaha. Nde ɓe juuli subaha, suratu Nun o janngani ɓe. O janngi Nun, o timmini. Sey o wi'ata ɓe, deydey kala ɓe sumini geese maɓɓe pat, o wi kala mo maɓɓi yeeso fuu itta. Haa o laara ɓe, ɓe itti. O laari geese ɗe o wondi ma. O wi to kanko kam, nyalawmaare hannde ɗo, o ɗo anndi o accan duniyaaru. Hujja bo, wakkati o naafa rak'atul fajr, o ɗo tuugi dow kaafaaje maako ni, o gogi. O hoyɗi wakkati man. O wi o yi asama maɓɓiti, sey o nasti. A yi en janngino haala koyɗi haa ɗo, o dilli haa asama. Yo ba o senay. O ɗo dilla tan haa o majjiti. O fini bo, haa o fini, o lortay. To ɗo o ɗaɓɓita njooɓaari kadi, o nasta suumi suumi ngo, o tokka waalugo haa juulurde, o ɓadi dillugo. A yi jotta ni ɗo, goɗɗo to nani ɗum hultori, yeeɗo numa ɗum hakkile sey a hoyɗa. O wi o laari asama maɓɓiti. O nasti asama go, haa o fini o lortay bo. To ngam man o gasni hannde Salaasa ɗo ngam o acca duniya. Hajjaj ka ɗo waali piwli maako ɗo, ɗo yofta. Ko o juula rak'atul fajiri ɗo, ɓe wi hattin cuusal Abdullahi bin Zubairi ɗo o mari. O dari o ɗo juula rak'atul fajiri. Hajjaj en yofti fiwla man. Nga wari nde, nga wari hayre may, nde wari nde fii suudu Kaaba ɗo. Bolomre feeti hakkunde daande maako ɗo be hakkunde maako, bolomre may tokki. Ko dimbugo dimbay. Hakki susnugo. To o dari o ɗo juula ɗo kam, ko ɗume on feƴƴi, walaa ko wanni mo be maajum. Nyande feere ɓe wi o ɗo juula fa, mboodi yani daga dow mawndi, irin moɗaari ɗo. Ndi do'i, ɓiyiiko ɗon Hishamu ɗo kombi maako. Mbooga go nde nga yani sey wari nga taari ɓinngel tan, mboodi ɗo haɓana naaɗugo mbara ɓinngel moɗa, o ɗo dari juula. Rewɓe be keddiraaɓe ɗo wooka, bookaali be siikaali ɗo pat. Abdullahi ya dari ɗo o dimbay haa ɓe wari ɓe nangi mboodi ɗo ɓe feeti ndi. Ɓe jaɓti ɓinngel ɗo, ɓe mbari mboodi. O ɗo juula. Ton ɓaawo ton o silmini. Nden o wi ka ɗume on feƴƴi naane o nani baddi mbaɗɗe ni. Irin men ɗo na hannde goɗɗo doggiri be gabbo ɗo feli ɗum ɗo dogga ba. Feere ka windo wurtirta ma. A fuɗɗa wiigo joomu Lahdari wi, to a ɗo juula to mboodi wari a mbara ni. Askar wi a foti a yaha yeeso yeeso to a ɗo juula, yaha sappo a lora ɓaawo ɓaawo bo. Yeeso yeeso a wurta juulurde. Laamɗo ɗo ɓiyiiko ɓinngel on pamarel ngel ɗo lada, ngel ɗo wooka. Yimɓe ɗo wooka, rewɓe ɗo wooka, yimɓe wari mofti nder saare, hebbini. Haa ɓe wari ɓe fis, ɓe taarti ɓinngel ɗo, taarti ɓinngel ɗo haa ɗon mboodi ɗo haa ɓanndu ɓinngel. Ɓe mbari ndi, ɓe dasi ndi, ɓe sakkiti, ɓe sakkini, o wi o anndaa ko feƴƴi ma. O waɗi ka ƴamugo yimɓe ɗo timmi. Ɗume feƴƴanno naane ɗo? Kamɓe ka to ɓe habbiri ka haala timmi. Ɓe hootani Allah tan. Bolomre ɗo feeti haa suudu Kaaba wari tokki hakkunde konondol maako fa. Be wakkude maako ɗo, bolomre ɗo saali, ko dimbugo dimbay. Hajjaaji ɗo ɗo yofta piwli ɗo dow suudu Kaaba, ɗo sankina suudu Kaaba. Riggaango waɗi, fii yimɓe maako 10, maayi wakkati man. O wi ɓe, mi ɓuri on anndugo suwala suudu Kaaba ɗo, a laari handugo go. Mi ɓuri on anndugo haala Makka. Ngam man ko heɓi on ɗo tammi heɓugo yimɓe Abdullahi bin Zubairi. Ɗo ɗum maƴƴe Tihaama, ɗum diggale Tihaama, ɗum kundorol Tihaama, walaa ko watta on, ta acce haɓugo be maɓɓe. O waɗi ka sosnirgo himɓe. Ɓe sosni, ɓe waɗi ka fiɗugo, diggaali bo ɗuuɗi, waɗi ka fiigo himɓe ɗo mbara. Ƙarshe man, piwla ɓe wari ɓe ɗisi nga leggal man ɗo, riggammo ɗo wari fiiga sankiti ganga man. Pat o accay sey o yubbini suudu kaawa man, jamni ndu yiite. Jotta useni jaahiliijo yoora ɓernde haa waɗi kuugal ɗo. Na kala ko waɗi fu o tawtina. Kala ko waɗi fu o wadda aya ɗo, wadda hunde ɗo, o tawtina, o canja hakkilo yimɓe. To Abdullahi bo wi'a nyande Salasa ɗo, o ɗo yi'a nda koyɗol maako. Salasa man bo acci duniyaaru. Wakkati Hajjaj en ɗo ɓilli suudu, ɗo fiɗa suudu Kaaba, ɗo fiɗa yimɓe maako. Be piwla man ɗo, ɓe fiɗi mo haa tiinde nde o do'i, o ummi. O wi, "Alhamdulillahi, naane ma kamɓe kam, musɓere heɓirtaako ɓe haa ɓaawo. Sey ni haa yeeso." To haa o dari man on ɓe yerɓi mo, ɓe feere wardi ɓaawo fii mo. O do'i totton kadi o seedi. Suudu Kaaba. To Hajjaju ibn Yusuf ɗo warti, nda o ko watta ɗo duuɓi 20 walaa ko waɗi mo. Sey o wari o nyawi nyawu saati. Warti daga o maayi, ɓe pat mbi'a o maayi. Hakim nyawu saati. Na yi ɓaawo Abdullahi, o mbari Abdullahi ka Asma'u ma nyalɗe 6 waɗi, daada maako bo ɓaawo to nyalɗe 6 waɗi tokki mo. Hajjaji go nde o yehi o mbari Sa'idu, saalay nyalɗe 3. Ita ka kala jeyaaɗo Allah fuu gonɗo nder suudu pat wurti waɗi ka torugo Allah tan. Fii saati, e nde ɓe nyukkino Hasanul Basri ɗo pat ɗo saare Anas. Fotay wurta. Anas ɗo Hasanul Basri ɗo, o haɓdi o mbara ɗum, hakkin juutugo balɗe, tawiliji. O wi'a rondane yam Hasanul Basri, ɓe ronda ɓe wadda mo. Sey o wi'a hootu. O yejjita ma ɗume o yiɗno waɗugo. Daf'u wa nyanga Hasanul Basri ɗo mari. Ɓe yaha ɓe ronda mo, ɓe waddana Hajjaj mbaran mo fa. To o wari o jooɗi yeeso Hajjaj, Hajjaj laari mo wi'a mo ummo a dilla. Dogari en nangi ɓe bo waɗa ka hayɗingo. Goɗɗo ɗo en sukli, nange mo, nange mo, wari o yoofi, walaa ko o wi. Ɓe sappi ɓe ƴami mo min ka ta wari yeeso Hajjaj hunduko ma ɗon timba, ɗume a jangata? O wi woodi ko mi jangata. Ƙarshe haa sembirgo maako be Hajjaj ni, Hasanul Basri ɓe rondi mo, ɓe waddi yeeso Hajjaj. Jotta kam, walaa sey ko Hajjaj mbaran mo. O accay Hajjaj man wolwi. Yottugo maako, jooɗi, o jooɗi. Sey o wi min kam, useni Hajjaj, mi yiɗi mi ƴame hidde a wi'a yam ko a ƴewni yam. A ɗo anndi min kam maamiraaɓe ma hakkunde ma be annabiijo kam, maamiraaɓe ma noy on a anndi hakkunde ma be annabiijo? O wi ɓe, Hajjaj wi ɓe ɗuuɗɓe masin. Ɓe ɗuuɗɓe, o wi e. Ɓe ɗuuɗɓe, to ɓe jotta? Hajjaj wi ɓe pat ɓe maayi. O wi to, alhamdulillahi. Na holli an bo a maayan kam. Kanjum taw ƴami mo Hajjaj, ƴami, ƴami, mo dilla kay. Ay, moodibbo ka sey mara tawiliji ɗuuɗɗi ay. Ɓe wadda ɗo, a wurtina ɗo, ɓe wadda ɗo, a wurtina ɗo. Nde o nyawi nyawu saati, yimɓe wi, "Maata Hajjajun, maata Hajjajun, maata Hajjajun." Hajjaj maayi, ɓe a jango man sey ɓe yi Hajjaj wurtina. Ay, ɗum maɓɓe ɗo moy ɓe haaɗi mayde maako maayi lawta. Neeɓa, na halli haɓri sey ɗon. Nde o wurti ma o waɗi ka jancugo ɓe, o wi ɓe a yedduɓe Allah, wabtarɓe naafiki'en no way ɓe wi Hajjaj maayi, Hajjaj maayi, Hajjaj maayay. Onon ka ko on fodata kam? O sakki ma waɗi ka yimango ɓe gimi. O wi, "Ya Rabbi, halafa al-a'da'u wajtahadu bi anni rajulun min sakinin nari. Ayahlifuna ala a'miya'a wayhahum ma ilmuhum bi azimil afwil ghaffari." Dan fa bana a ɗo dey. O wi hala, ya Rabbi, ya Allah am, ɗo kadi o heɓi dama. Ya Allah am, konne'en am, ɓe waɗi ka hunugo, ɓe wi mi maayi, mi maayi, ɓe huni. Wajtahadu, ɓe tiiɗi. Haa ɓe ɗo wi'a bi annani min sakinin nari, way mi ɗo nder jooɗo nastooɓe yiite. O wi, ayahlifuna ala a'miya, jotta ɓe hunay dow goɗɗo bumɗo, goɗɗo mo yi'ata bumɗo ɓe huna dow maako. Hajjaj wi wayhahum, bone maɓɓe. Ɓe annda ma ilmuhum bi azimil afwil ghaffari. O kadi Allah ma no yewtiri ɗum on anndal maɓɓe bi azimil afwi ghaffari, jaafoowo. O kana o yi bone on na. Nyawi, nyawi, nyaw saati. Nde wari maayugo man, o so ɓe windana wasiya. Na'am. Hada ma awsa bihi Hajjaj ibn Yusuf. Ɓaawo o windi bismillahi ni, na'am, so wi hada ma awsa bihi Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi. Annahu yashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. O wi wa Hajjajun la ya'rifu illa ta'ata Walid ibn Abdul Malik. Alayha yahya wa alayha yamutu wa alayha yub'asu. Nan dey. O wi kam walaa ko o waɗi, walaa ko o anndi aduna ɗo, sey ɗowtango Walid ibn Abdul Malik tan. Walid ibn Abdul Malik bo kanko laami. O wi dow ɗowtaade Walid ibn Abdul Malik o yeeɗata, dow ɗowtango mo o maayata, dow ɗowtango mo bo Allah ummitinta mo. Ko o waɗi ɗo pat o wi naa kanko waɗi, ndaa mo wi mo waɗa. Law o yo wurtiri fahin. Amma ɓaawo ɗon na, ɓaawo o maayi man ɗo, kala mo hoyɗi mo fuu ɗo yaakeeji kalluɗi yi'ata. Hoyɗa ɗo kalli, o halli, o halli, o halli. Ayi naane man jiyaaɓe man kamɓe hoyɗata yi'a laɓɓe man hoyɗi. Woɓɓe hoyɗi mo montino, o nyoli, o ɗo hacca haa ɓuri sembe. Woɓɓe hoyɗi ƴami mo noy no a waadi be Allah, o wi'a kay ko masiibo. Kala yimɓe 100,000 o mbari ɗo, kala goɗɗo fuu o wi nde o maayi, Allah memni mo nawɗum mayde ɓoyato man. Amma ɗo o wi mayde Said ibn Jubairin kam, Allah waɗi ɓe mbari mo nde 100. Kala goɗɗo fuu mo mbari ɗo, o nanay nawɗum mum kanjum tan. Amma Said ibn Jubairin, nawɗum wargo yimɓe 100 o nani ha mbarugo Said. Ayi. To warti kanko ɗo laaru jabbaari kanko fa. Yotti kanko ɗo wi'a, "Ikhsa'u fiha wa la tukallimuni." A jotta kam waɗi o ƴeeŋi. O wi, kataba ila al-Hajjaji an yahtamma bi Abdillah ibn Umar fil hajji. Falamma kana yawmu Arfata, Ibnu Umar ja'a, wari, radiyallahu anhuma. Wa ana ma'ahu. Wato Salim wi o ɗon wondi be Abdullahi ibn Umar. Hina zagati shamsu, wakkati naange tasti. Aw zalat. Fasaha. Abdullahi ibn Umar sey ƴoni inda fustanihi, haa leemaaru Hajjaji go. Ayna hada? To o ɗon? Ni o ƴoniri amirul hajji man, gomna man. Ayna hada? To o ɗon? Fa kharaja ilayhi, Hajjaji wurti tan faago e maako. Fa qala Ibnu Umar wi, arrawaha hirnuki. Fa qala Hajjaji wi, al'ana? Jotta ɗo en dillata? Qala Abdullah ibn Umar wi, na'am. Na'am, jotta ɗo. Qala to anzirni, munyanam. Ufidu, mi waanja, ma'an, ndiyam, alayya, dow am. O wi o munyana mo haa o yiiwa. E kadi o ari ɗo kadi sey ɓe munyana mo o yiiwa. Goɗɗo mawɗo ɗo hoosi ɓe haa mi yiiwa mi vurtata on. Bana moy? Mawɓe tiɗo Allah wono na. Ko o ɗo yiiwa, a silmina a wi'a to Alhaji ɗo yiiwa taw. A dara haa hawa tati fuu o ɗo yiiwa. Naange ɗuuɗi, o wi haa o waanja ndiyam dow hoore maako. Fa nazala Ibnu Umar. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma sey jippi. Ɗon no ngel dow ngelooba. Jotta kala sey o jippa o reena laamɗo kadi. Neeɓi sey reena. A yaha wakkati ɗo a yi'a mo kana waɗata. O jippi o waɗi ka reenugo man. To ɓe mbi ko feƴƴi ɗo pat, Abdullah ibn Umar ɗo Makka man. Kanko o yehi dow hijju. Hijju, o hijji nde 60, nde 1000 waɗi umra ɗo. Wato walaa masiibo je haɗi mo yahugo hijja. Warti wakkati konuuji, duniya pat konu. O umma o dilla e Makka. Munyu le, sey to ɗum de'iti o wi'a, a'a. To haa ɓe acci yam, mi yotta mi hijja. To masiibo may accay yam bo, mi waɗa banno min waɗino be Annabiijo nde o taski o yahan umra. Ay, shi kenan anniya kam timmi. Tun nde o wurti haa o yehi haa to kam. To be ɗo man pat, o ɗo wondi be ɓe ɗo. Wakkati Hajjaj mbari Abdullah bin Zubairi go, na yi o waɗi bolle haa o yewtani asma'u man fuu. Walaa ko o waɗay. Yotti o waɗi Abdullah bin Zubairi go, o ɗisi ɗum haa Ajun, heedi haa gida Futuhu Makka man to, haa kombi hooseere Ajun ɗo o yoni Simoto. Abdullahi ibn Umar nde wari, o tammata himɓe wari huɗan Abdullahi ibn Zubair. Himɓe wara ɗo saala. Abdullahi ibn Umar nde wari dari, sey wi: "Sawwamun qawwamun." Suumi suuminoowo, naafi naafinoowo jemma, janngi jannginoowo Qur'aana. Haa jotta o ɗo yonaay ko ɓe jippina mo haa ɓe joɗini mo ɗo. O sey Hajjaaji o hultori. Hajjaj sey hultori tan, to ton ɓe waɗi mo ay. Ɓe itti mo tan ɓe iri. Haa Makka. Naane man ay kam haa Makka man o wardi. Sey ɓe jippini mo, ɓe iri mo kadi. Nden hannden jara'a adibu moodibbo wi, ko Arab'en ɗo jooɗi, ɓe meeɗay yoora ɓerndeejo bana Hajjaaji. Wato fa, nder juulurde o ummo o dara banni fa, sey o wi'a, "Mi ɗo laara ko'e goɗɗe feere ɗe ɓenndi." Way ko'e himɓe o wi'ata ɓenndi de. Ɗe ɓadi teɗeego nder juulurde on ɗo. Ko ko wanni mo o waɗa huunde o wasmitata sam. O vurti fa, o fotti be ndottiijo feere. O ƴami ndottiijo go, o ɗon maɓɓi yeeso maako. Sey o ƴami ndottiijo mo mbari Abdullahi bin Zubairi. Sey ndottiijo wi'ata mo, ay ɗum Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi, la'natullahi alayhi, mo Allah laani, qabbahahullahu, o waɗi ka huɗugo. Ɓernde Hajjaj go metti haa ɓuri sembe. O laani, laanini mo, o huɗi, huɗini mo, o wi duniya ɗo walaa goɗɗo kalluɗo bana Hajjaj. Oo ɗo kam, sey to o maayi, maayi wonta saɗi, sey nastugo yiite. Hajjaj wi mo, to a fotti be Hajjaj ɗo, a heftan mo na? O wi, ee, to mi yii mo, mi ɗo anndi mo, to mi yii mo ni, mi heftan mo. Hakkil ɓernde Hajjaj ɗo metti, sey itti hunde ɗo, wi'a, nda ɗon no maɓɓi yeeso maako be gudani, sey o itti wudere go, o wi, laaru ɗo ka nanndi moy? Sey ndottiijo wi, min ɗo mi nyawɗo, mi ɗo mari ɗo kino. O wi o ɗo mari ginnawol. Handu ko fu ngol do'ay mo nde joyi. Ɗo on waɗi Hajjaaji man yaafi mo. Jotta ginnawol maako may warti jotta. Ay ka fu nde joyi o do'a. Jotta ngol warti jotta ɗo kadi. A wonata ɗo ginnaaɗo o annda. Jotta ko goɗɗo wi ɗo pat, aɗa anndi duniya pat ɗo laane, ɗo huɗe. Walaa ko ɓe ɗo do'ana ma kaɗi. A ɗo nana bo, watta ko a fasida ko a watta. Yeeso yeeso ɓaawo mbaɗi o ɗo nasti Makka, o jooɗi fa, o ɗo jaɓa bay', o jaɓana Abdul Maliki bay'. Ɓe wara ɓe sappana Abdul Maliki. Nden ɓaawo non o ɗo hutba, o ɗo huɗa Abdullahi bin Zubair go fa. Irin ba o ɗo laaru fa no o woni. An himɓe ujuneeje a mbari, nden a wari a jeha ɓe Allah suttata a mbara. Ba o ɗo a mbari mo, a dara a ɗo fewa fahin, ɓaawo a mbari mo bo. A wi'a o ɗo o zambi, duniyaaru o ɗaɓɓitirta kadi.